Danki na nos koleganan na estudionan di Energia Vision. Pa nos ta un plaser inmenso for di e isla di Kòrsou pa trese tur informashonnan importante pa asina na bo kas òf unda ku bo por ta bo disfrutá di nos informashonnan di e estudio di Andy Productions and Promotions. Ami Luis Miguel de la Cruz y henter e team ta kla pa duna bo e promé informashon. Norman Serphos ta bosero di OM y e dianan aki ta tin varios distinshon y nos ta preferá di bai serka dje pa e mes konta nos kiko ta enserá e detenshon aki. Djamars mainta nos ta tin un entrada hudisial, un entrada hudisial dor di polis bou di liderazgo di un fiskal di Ministerio Públiko. Nos a bai Kaya Sakadó den Koral Specht na unda na un kas ku nos tabata sospechá na unda ta ta prepará maletanan pa transportashon ku droga. Ora a yega na e kas a kanta bingo tambe, a bin haña maleta, tambe partinan di maleta ku ta wòrdu usa pa pa ser'é ku droga. A bin haña na e kas droga tambe, dus a konfiská e droga, a konfiská e maleta ku tur e partinan di e maletanan ku ta plamá. A konfiská tur esei tambe a Konfiská vários telefon selular ku a bin haña den kas, ku ta importante pa e investigashon, tambe vários laptop, computer i tambe atministrashon ku a bin haña den e kas tambe a keda konfiská den kuadro di investigashon. I mas importante tambe a detené un hòmber den e kas, inisialnan DH di sinkuenta aña di edat, ku segun investigashon mester bai sali na kla ainda si e ta envolví si òf no, pero Ministerio Públiko ta kere ku E homber di 50 aña, 50 aña di edad lo ta envolvi den e totalidad.